Ena yaca ni Kalou na Tamada, Kalou na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu. Ni sa kidavaki tale tiko kina na noda ivavakoso lomani ena mataka vinaka edaidai. Da vakavinavinakataka tiko na loloma ni Kalou ni rawa tale ni da mai veirogoci ena ivatavata eda dau veisotari kina ena mataka lailai, na kena kidavaki tiko na noda bula ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Ni sa kidavaki tiko na noda ivavakoso kece sara ko ni sa vakarorogo tiko mai ena mataka edaidai. Ena loma ni bai vakacakacaka vua na turaga na ivakatawa, tikotiko ni lotu e Moraia, keimami sa kidavaki kemuni ena mataka edaidai ena yaca talei ni Gone Turaga ko Jisu Karisito. Ka kina ki na vuvale na italatala vakacegu Timoci Waqalevu, talatala Rusiate Waqalevu, ni sa kidavaki tale tiko ga ki na nomuni vuvale ena mataka vinaka edaidai. Ena loma ni tikotiko ni veiliutaki ni tabacakacaka vua na turaga na italatala kei na nomuni vuvale, ni sa kidavaki tiko ena mataka edaidai ena yaca talei ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Loma ni bai vakacakacaka e Delailagi kei na nomuni vavakoso, vaka kina na itikotiko ni lotu e Varamoli kei na kena ivavakoso, ni sa kidavaki tiko ena mataka talei edaidai ena yaca talei ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Kemuni kece sara ko ni sa vakarorogo tiko mai ena mataka nikua, loma ni tabacakacaka o Wainivasoso, na kena veiliutaki na turaga na italatala, ka kina na tabacakacaka o Namoli, vua na talatala qase kei na nomuni vuvale, ni sa kidavaki tale tiko ga ena mataka talei edaidai. Kemuni na noda ko ni vakarorogo tiko mai na veiyasai vuravura tale eso, keimami sa nanumi kemuni ena mataka edaidai na ni kidavaki tiko ena yaca talei ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Da vakavinavinaka tiko vua na Kalou ena mataka nikua ni rawa ni vagalalataki noda bula. Meda mai veirogoci domo ena vuku ni kena tekivutaki e dua na ilakolako vou meda vakaukauwataki ena vosa ni Kalou. Da sa vakavinavinaka tiko kina vakalevu ena mataka vinaka nikua. Talei na bula, eda vakila na loloma ni Kalou. Sega ni laivi keda rawa ena dua na gauna, ena veiminiti, ena veisekodi. Sa maroroi keda, vakaukauwataki keda na loloma levu ni noda Turaga ko Jisu Karisito. Da sa gole vua na Kalou ena masu. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu, vakalevu sara vei kemuni na Tamai keimami vakayalo. Sa vakamalo vei kemuni na yaloi keimami, ni keimami vakila na nomuni loloma ena mataka vinaka nikua. Keimami sa duri me keimami qarava na itavi keimami sa kacivi voli kina. Keimami vakavinavinakataka tiko na loloma levu, na loloma sa sega ni oti rawa, sa kauti keimami voli ena veigauna kece ga. Rawa ni keimami mai tiko tale na aua oqo me keimami rogoci kemuni na neimami Turaga. Vinaka vakalevu na nodra bula era sa vakarorogo mai ena mataka nikua. Keimami sa vakanuinui kina vei kemuni ni na vukei keimami na rorogo ni nomuni vosa keimami na rogoca edaidai, ka na vakaukauwataki keimami ka tuberi keimami yani ena kena lako curumi na itavi ena siga nikua. Keimami sa vakaravita neimami bula vei kemuni. Keimami sa cuva ena vakavinavinaka ena yaca i Jisu Karisito, na Luvemuni, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni. Noda lesoni ena mataka nikua e kune tiko ga mai na Veiyalayalati Vou, na Luke na kena wase 7, mai na tikina e 11 ga me yacova na tikina e 15. Luke na kena wase 7, mai na ika-11 na tikina me yacova na tikina e 15. Ena sabogibogi sa lako ko koya ki na dua na koro na yacana ko Neini, a ra sa lewe vuqa na nona tisaipeli era sa lako vata kaya, kei ira tale ga na lewe vuqa sara. Ia ni sa toro voleka ki na matamata ni koro, raica, sa dua na mate sa colati ki na ibili, a luve i tinana e dua bau ga, a sa yada ko koya. A ra sa lewe vuqa sara na lewe ni koro era sa lako vata kaya. Ia ni sa raici koya na Turaga, sa lomana, ka kaya vua, kakua ni tagi. A sa lako ko koya ka tara na tavata, a ra sa tu vakadua ko ira sa colata. A sa kaya ko koya, ko iko na cauravou, au sa kaya vei iko, tu cake. A sa duri cake na mate, ka vakatekivu me vosa. A sa solia ko koya vei tinana. Me vakarokorokotaki na Kalou ena rarama ni nona vosa sa rogo tiko vei keda ena mataka vinaka nikua. Na kedrau italanoa e dua na veitinani, keda rogoca tiko na mataka nikua, na marama oqo e dua bau ga na luvena tagane. Lewe dua ga ena nona vuvale ka yada na marama na tinana. Na ilakolako nei Jisu ni biu mai ko Kapenaumi, rauta ni 21 na maile mai Kapenaumi ki Neini. Ni oti mai na nona qarava tale ga e dua na cakacaka ni veivakabulai. Na iVola Tabu e kaya tiko ni sa bogibogi sa lako ko koya ki na dua na koro. Ni sa voleka yani ki na matamata ni koro sa raica ni sa colati mai e dua na mate me kau tiko ki na ibili ni koro. Oqo sara ga na nona le dua na marama yada oqo. Sa tuburi koya e dua na loloma levu. Sa tubura na Gone Turaga ko Jisu Karisito na yalo ni loloma. Na nona kauwaitaka na yada oqo. E cavuta kina na vosa eda rogoca tiko na mataka nikua, kakua ni tagi, a sa tara na tavata. Sa dau veivakabulai ko Jisu ena draki duidui kece ga. Se na ivakatagedegede ni bula duidui kece ga, se na veivanua duidui kece ga. Sa dau veivakabulai kina ko Jisu Karisito. Na noda lesoni nikua, kaya tiko vei keda na iVola Tabu, e ni se bogibogi sa lako ki na dua na koro. E sega ni wasea na draki me lakovi kina se qarava kina na nona itavi ni veivakabulai. Ena Luke, ni da na wilika na Luke na kena iwase e 8, eda rogoca kina italanoa na luvei Jacoro gone yalewa. E kaya vei keda na iVola Tabu, a sa voleka ni mate, ia ka vakabulai koya tale ga ko Jisu ni a cavuta ga na vosa. Dua tale na marama turavi drabalavu ka yabaki 12. Ena loma ni gauna osooso, ra veidrigiti na tamata. Ia ni tara na bele ni sulu na marama, na marama oqo, ni tara na bele ni sulu nei Jisu, e yaco tale ga vei koya na bula. Na ka tiko kina, se vakacava na draki ni bula e lako curumi, sa dau veivakabulai ko Jisu ena draki duidui kece ga. Ena Joni 11, da rawa tale ga ni wilika kina, sa bogi vaka ko Lasarusa ena ibulubulu. Ia kacivi koya ko Jisu, a yaco vua na bula. Na noda lesoni nikua sa kau tiko me laki bulu na gone tagane oqo. Ia da vakavinavinaka ni kaya tiko vei keda na lesoni, a yaco tale ga vua na bula. Na turaga ni valu ka tauvimate na nona cauravou. E kaya o koya ko Jisu, e kaya ko na Turaga ko Jisu. E kaya na turaga ni valu vua na Turaga, ni cavuta ga na vosa, ena yaco na bula vua na cauravou oqo. Na kaukauwa mana ka lumuti ena kaukauwa ni Yalo Tabu ka tu vua na Turaga. Na kaukauwa e dau sega ni vakaiyalayala rawa. Na kaukauwa me valuti kina na mate kece ga eda sotava, se na gagadre duidui eda gagadre kina, sa tu vua na Turaga me vakayacora vei keda, baleta ni sega ni yalani na kaukauwa e tu vua. Na vosa e cavuta ko Jisu, kakua ni tagi. E cavuti na vosa oqo vua na marama tina, ni tu vua na Turaga na kauwai, ka vakila tale ga ki na nona bula na leqa, na veika e mositi koya na marama oqo. Vei keda ena mataka edaidai, na leqa cava eda lako curuma, e kauwai tiko kina na Gone Turaga ko Jisu Karisito. Na dredre cava eda lako curuma, e kauwaitaki iko tiko na Gone Turaga ko Jisu Karisito. E vakila tale tiko ga na bibi ni veika eda lako curuma. Nona vosa e kaya vei keda ena mataka edaidai, kakua ni tagi. Dou lako mai vei au, kemudou vakayadua ga sa colata na icolacola bibi. E kaya o koya, dou vakataqara vei kemudou na noqu ivua. Au sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. E dua tale na ka e yaco ena italanoa oqo, a sa lako ko koya ka tara na tavata. Eratou a tu vakadua ko iratou na cauravou ka colata tiko na yago ni mate. Vei keda na vakarorogo ena mataka edaidai, ni gauna ena tara kina na tavata ni nomu bula ko Jisu, ena tu vakadua na mate duidui e sinai tu ena noda dui bula yadudua. E dua na tavata eda colata tu ena veisiga, sa i koya na yagoda, na noda bula. E bini tu kina na veimataqali mate duidui eso. Eda rawa ni kila na veivalavala ca e tara tu na noda bula. E bibi ni yago eda colata tu, sa i koya ya na tavata ni qele, tavata qele eda colata tu na tamata. Na duidui ni rai, na vakanananu, na veivosa eso eda dau cavuta, na veika ivalavala ca e tara tu na noda bula. Jisu duadua ga e rawata me tu vakaduataka na mate qori, me vaka ga e vakayacora ki na nona bula na cauravou oqo. Ia ni sa tara na tavata ko Jisu, eratou sa tu vakadua na cauravou. Ni tara na tavata ni nomu bula na Gone Turaga ko Jisu, ena tu vakadua na mate kece ga e tu ena noda bula, se ivalavala ca kece ga e tu ena noda bula. Se cava era na kaya na tamata, ni na sega ni rawa. Na iVola Tabu e kaya vei keda, na veika sa dredre vua na tamata sa rawarawa vua na Kalou. Ke sa vaka na ka kulakula na nomudou ivalavala ca ena vulavula me vaka na uca vulavula, me vaka eda rawa ni wilika ena Aisea na kena wase e 1. E dua tale na ka e yaco ena vosa e cavuta o Jisu, e kaya vaqo, tu cake vua na cauravou oqo. Ko iko na cauravou, mo tu cake. Na vosa ni veisureti, na vosa ni veivakataudeitaki. Na iVolatabu e kaya, a sa duri cake na mate ka vakatekivu me vosa. Ena ilakolako ni veiqaravi eda sa lako tiko kina na tamata vakabauta ena gauna edaidai, Jisu e kaya, ke sa dredre na ilakolako, o koya na sala. Ke sa butobuto mai na bula, o koya na rarama. Ke sa bibi na itavi se na icolacola eda colata voli ena veisiga, Jisu e sureti keda tu ena veigauna kece sara. Dou lako mai, oi kemudou vakayadua ga sa oca ka colata na icolacola bibi. Na ulutaga a qaravi keda tiko na mataka nikua, sa na dau veivakabulai ko Jisu ena draki duidui kece ga. Talei na itukutuku eda veivotai tiko kina na mataka nikua. Na bibi ni veika e yaco ki na bula ni vuvale oqo vua na marama tina. A vakacegui koya ko Jisu Karisito ni rau a sota donu ena gauna e gadreva tu kina na vakacegu na marama oqo. Ia ni sa tara na tavata sa tu vakadua. Au vakaruataka tale vei keda na mataka edaidai, se vakacava na bibi ni tavata eda colata voli ena veisiga, vakatara me tara ko Jisu na tavata ni nomu bula, me vagalalataki na veivesu duidui e vesuki tu kina na nomu bula ena mataka vinaka edaidai. Sa dau veivakabulai ko Jisu ena veidraki kece ga. Sa cuva na masu. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Keimami vakarokorokotaka na nomuni vosa sa vosa tiko vei keimami na mataka vinaka edaidai. Na bula sa tu duadua ga vei kemuni. Keimami vakavinavinakataka na rarama ni nomuni vosa keimami sa veivotai kina na mataka vinaka nikua. Se mani vakacava na bibi ni colacola keimami colata voli ena veisiga, ena tavata ni bula keimami kauta tu ena veigauna kece ga. Keimami vakavinavinaka ni rawa ni tu vakaduataki na veidraki cala kece ga e tu ena neimami bula ena nomuni kaukauwa na neimami Turaga. Vinaka vakalevu ni qai vukei keimami ena ilakolako ena mataka edaidai. Ni tarai keimami me vagalalataki na veivesu duidui e tara tu na neimami bula, me keimami lako ena galala, qarava na itavi mo ni vakarokorokotaki ka dokai tiko ga kina na neimami Turaga. Keimami sa cuva ena vakavinavinaka ena mataka edaidai ena rarama ni nomuni vosa. Vei ira era sa rogoca, keimami sa vakanuinui ni na vukei kina na nodra bula, na neimami bula, me keimami rawata na kaukauwa vakayalo ni kena qaravi na itavi ena siga nikua. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Keimami sa cuva tiko ga ena vakarokoroko ena yaca i Jisu Karisito, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Keimami sa qai kerea vata na nomuni loma levu na Kalou, na loloma i Jisu Karisito, kei na dauveivakacegui loloma ni Kalou na Yalo Tabu, me sa neimami vata edaidai, io Turaga, me kakua sara ga ni mudu. Emeni.